Wow, baga nai. Diboto kupu-kupu ido na baga ibana? Dang diboto. Boa sama baga di bahen Jahoba. Asalas roha. Lomo rohana asa bagak idaota. Bayak koma molo di idaho maragam kupu-kupu. Baga nai. Diboto hodo mulana kupu-kupui siang gilo-gilo. Lucu hian kan? Wow. Ha. Adorang somar tolor, ikon dipilir induk nado bulung-bulung naboi gabe inganan jala si panganon ditolori. Mantap nai. Sian gilo-gilo. Boy jadi kupu-kupu. Ido, denggando sudah ditopa Jahoba tu hita. Bagak kan? On patuduhon holong ni Jahoba. Hato manian ro para deso iate. Asa hupar siajari sudah taringot kupu-kupu na ditopa Jahoba. Bagado sudah topan ni Jahoba. Nadia lamani roham.